Ingtonte Langso Ingti kachonghu non anta chonghu bomlang. Thang aron alo avepin pen ajo vang hum pharo pharo sangti truck kepapar. Laso alam arjulongsi Karbi Anglong Joint Environment Protection Team atum kelang charidun pen kelong. Karbi Anglong Joint Environment Protection Team atum humphli sangti truck forest arideng kehodai. Sosi Karbi Anglong angkang arlo aron re pen mate thang aron alo avepin pen thengpi sangti kanghu lit-olo pu arjulongsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Team atum mate thihek pen AKJEFPC mahang patheklo. Lapente kelang langroi langjeng temon tiprit kepameji aphan mathasi un anke kachonghu atum aphan aron ateng pen neplo. Lasonsi Khatkhati beat angkang along tame ajo vang ta sangti kanghu mate sangti truck aron alo avepin pen kepapar bom pu sangti kachonghu lit-olo pu arjulongsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Team Committee atum adim along an humri damsi humphli thang aron alo avepin pen atruck atum aphan sitame sangti kanghu atruck atum aphan nepsi forest asaikhi arideng pen hodai damlo pusi birta ripdunlong. Kachinidun ateng ke Karbi Anglong arlo lason kachonghu do-olang, lasi bang kanghu atum aphan All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee atum aphan kether kehap ta do pusitame klem thipji lapente klemverji. Kachonghu atum aphan diyaje, kachonghu atum aphan legal mate aron ateng pen ingsai vekji mate law and order atum aphan sitame paleji pusi alanglitum pen ningjepo. Arjumeme alam. Kosonsi ajo vang hum pharo pharo atruck kepapar longlo. Bangso alam ahok pulote gunda atumsi keklem kalima. Sangti mafia atum ko-an papar unji, jongsi Environment Protection Team Committee atum dokok aphi sitame. Karbi Anglong Joint Environment Protection Team jongsi law and order atum aphan chiki pulote nanglitum chohai unjima. Forest asaikhi atum arideng humphli truck hodai er aphi forest atum bangso sangti motor lo lapjima mate aron ateng pen nepthipji. Mo aporsi theklongpo. Bureau Report, News 24, Karbi Anglong.